Sakantikon rimchaksoa ripengrang, ia gitalgipa videona skanggipa an·ching da·alni date aro tarikrangna ia na·simangba nikangenga. Kal·anggimin result-ara ian 32-ko kal·angahamo, second round-o ren 80-ko kal·angaha. Uni gimin da·ode na·simangna angni upload ka·atanio 2 house aro 3 ending on·ata, ultasa re·baamo aro gutioba anga 23 aro 28-ko anga na·simangna on·atachim. Indiba je manderangan ulta ka·e kal·anga, uamangde man·engenmo. Uni gimin da·ode skanggipa an·ching house aro ending-ko nirachengna, house aro ending ne. Da·ode je manderangan house aro ending-ko niangna skang channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode na·simang ka·e donna gita man·gen. House-o 4 aro 9, ending-ora ian 4 aro 9. Da·ode iako double number dakeba na·simang tarie kal·ange nibo gutiko ne. Uni gimin da·ode na·simangna anga gutiko mesokatna. Ian 52 aro ian 79. Da·ode na·simangna anga guti mingbrisan on·ataigen. 49 aro ian 83 ne. Da·ode na·simangna anga guti ia mingbri na·simangna on·ata. Uni gimin na·simangni nikanio meli nika ong·ode, kal·ange nina gita man·gen. Iano nambat kal·gipa gutiara ian 79 ga·akenga. Uni gimin da·ode na·simangna anga minggimin gutiko, single gutiko mesokataigenok ne. Uni gimin na·simangna guti bang·gija on·ataigen. Ian single gutiara ian 50 ne, 50. 50-ko na·simang kal·e nibo, namnikgenchim ong·ode, indiba namnikja ong·ode, nimangmangeba donangna gita man·aigen. Kal·pret pa·jachina ripengrang, ia games ong·ani gimin sakantikon beng·chim otamo. Video desan ong·aigen ripengrang, sakantikon chakchike nisoanina mitela, sakantinan bye bye.